Әмді мүші İlşat Әсен әпәндім, сізім әмді құрылтайының кем мүші Қытай ішілері мүдері болып, өзіп өте ғатысам да әзір. Бұл сот коллегесінің кем мүші жәриян, төрт күн жәриянда, Қытайла арысы да қандақ немелі дейілді, қанда инкас білдіңді Қытайла бұныңға. Әң аз оға вақытыда мүші демократ, әркен дүнияда ешеватқан Қытайла арысы да болсы мұ? Бұла арысында қанда бір инкаслар болды, сіз немені көзеттіңіз бұл Қытайлаға? Болды, рахмет. Қытай үкіметі, мұнда деген уақытыда бір ай болды, әбей Долқынайса әпендім деген қоқсаш. Қош. Сарам болды. Яна Қытай өзінің ке бір сөзі ба, әбей басын ішін алды деп өттіп, Қытайда рузо жинжан дейді. Бұ деген кеп, мұх кигізді отталғандық дейді. Мұх кигізді ешкім отырамайды, қолыны қоянмайды. Сәкіріп маңыды кигізінің үстіде. Қытай нәп, шында болды, ұйғырчы дәмді біздің мақал тәмізісілімізді күткөйген тоқу дейміз, күткөйген тоқу әмі әкті пірлайды. Қытай үкіметі нәп шу күткөйген тоқу болды. Әміге вақыра ватыды, әміге ақарет қыватыды, тәхтит қыватыды, құрылтайның ке рәкбәрлері, Долқын Иса әпәнімге шәксі, ақарет мі қылды, тәкдет мі қылды, шахидларға тәкдет қылды, ақарет қылды. Мәқсәт неме дегенде, бұл сотны бұзуш. Әр қыл ұсулла білен, сотны бұзалыған болса, бұзмақчы болды. Нейті бұзушты, лекен бұзанмады. Әмде, халық арада, яна Қытай чигірісінің сұрттыды ке, Қытай мәйлі аталмыш демократла болсын, яке башқыла болсын, бұланын ке, Қосиясы деген уақытыда Алыстандыки он қолымыз олан, бармақ олан санығыны болыдыған Қытай зиялилары бұл сотны күзәтті вә сотның жәриянларыны болып мұ түнігін ке ақырқы күні де, яна бір Қытай стақчының ке ұспат беріші білән бұл Қытайланы мұ бір түркім зиялиларыны әйран қалдырды, қайыл қылды. Қытайлар әр қыл тараққыларда бұл жәріянны аңлақты, тататты. Әмді асасы күші болған, яна Қытай демократлары деп кәген, мұшу 89-дікі 4-інші үйіл Қытай қырғыншылығы, яна Тиянның қырғыншылығыдакі, бұл түркімдікі Қытай зиялилары болса, асасын сүкітті. Алыстандыкілері құдды Қытай үкіметігі оқшаш, күткөйген тоқу дек, әр қыл ұсулла білән, әлбәтті ұла Қытай үкіметі білән оқшаш авазды болмайды, амма өзгерттілген, яны стаманның астыды су маңызға ұсулла білән, бұл қырғынчылықны, бұл сотның ке күші йоқ, обу деп, бұны төвен көстішке, қымметсіз көстішке ұрынған Қытай зиялилері чәтелді мұ қайлы болды. Шыныңға әмді шәқсі мән әр жылы Қытайның мұшы 4-інші үйіл мәселіс тұғырлық бір әпачы мақалы езіп, бір німілі қылып Қытай зиялилер білін бір қыл немедейміз, алмаштұрыш, пікір алмаштұрышты бұл кәге. Бір жыл, мәселен, тәк қығынығы мұ, мән дедім, мән қатнашмай мәр дедім. Біз ұйғырының мұшта бір соты болатыды, қенесілердің бір пачы баянат болды мұ, бұл мені. Шының үшін мен немі үшін беріп, мен ол сіләп білен білі тұрым ә. Бізді болған қырғыншылық ғазыр болу атыды. Дедім, әмді шәқсен мен шында әнім қылдым, іштімі язмыдым, қолсиян білдімідім. Неме деген уақытыда Қытайла бірнәт жылының алды да. Бізіне Қытайла білен, яки Тибетләг оқшаш, пәкәт Қытай демократия болғандың кейін, бір пұрсәт келуді, уақытыды бізінің кетіміз яны расулды деген болса, 2017-ден кейін ұйғыр мәселісінің дүния тәртібіге керішіге әгішіп, Американың ке, Еуропаның ке, бұл тұрдың башылап, бұл мәселіні тихімі күн тәртібі кіргізілгенден кейін, Қытай демократлары мұ, бұныңдың бір қыл әндіш кікірді. Бұл әндіші неме әдіге уақытыда, құрылтайдық бір тәшкілатының бұнда күшілініп, бұнда инаветке ерішіп, ақырсы ұйғыр мәселесіге бір вәкіл олып, халықара сиясетеден пайдылынып, шу сиясетлерін әгішіп,
hem halkara kanun bilen akırsıda Uygur meselesini bir müstakil halkılışıga Xitay hazır köz yetti hükümeti ve çeteldeki Xitay ziyalileri. Şunun için bula bu sotkımı hem bu sotnınki keynidir turgan kurultay ve başkalarına hemisiye Xitay'a okşaş uç aşkarı hakaret kılıp onu tüven küstüşkü urunmagan bosu mu ama samanın astırın su manguzu bu sotnın aldığını iliş, postaj, bunu tohtutuş ya ki başını boğan ninkin mesela tünügün bir Xitay aşu Xitay'ın ki bəgən ispatıga karıta Xitay'ın bir advokat digen bir ziyalisi var. Şu bir parça makale yazdı kısa. Demek bu Xitay panalık dilgisi var ki Uyghur'unu götürüp çıkıp panalık dilmek çıkıyor. Bu dedi. Demek çünkü ne demediğin vakti de bu fakat yağan deydi. Bu abi dolgun İsa efendim sot kolu giyesini düşen diyor vakti de itkan de. Bu sotninki hadimleri mesela aşu sual sorgallar. Bula hemiz advokat. Ne için bunda inçik sual soraydı diken de bula ahirsindeki hükümünü çıkağa vakti de her kandak bir üçüncü tarafının edimi gelip şu delil ispatlarını tekşirge vakti de şulanın mı tasdikidir ütelişige köz yetiş gerek. Ne için bir yerde doktorlar var, tibbi şunaslar var, ya ki cemiyet şunaslar var diye vakti de bula şu ispat belgelerinin psikisini, şulanın kösetken doktor ispatlarını, mesela bazıları baskıncılık kıldı. Şulanın ispatlarını, hemisini ağla körüp çıkıp, hatta tibbi cehette mi bunun asası bağlığını küstürdü. Şunun için bunda bir yekün halkarada putrep turalaydı, halkara asası çıkırıldı. Şunun da Xitay umum cehettin elip etkiler vakti de, Xitay işçiliki hükümet ve sırf dedi ki bir Türk'ün demokratlarımı çirmedi. Hoş. Hatta uç kaşkarı çıkıp bunu toz aşkı urun ama biz muhabbet olduk. Hem de yani meyli az olsun mu bir Türk'ün Xitay ziyalileri yani bu sotninki muhimliğini hatta ki Xitaylara, Tayvan, Hong Kong hemisiye ülgü bulalaydıqallığını bunu mu kösetti? Mesela bir Xitay ziyalisi yazıp hazır geçe hiç kim kılanmadan Xitay komünistini sot tatanmadan ne Uyghur bakıldı. Demokrat Xitay'la 32 yılınızı mıncinçilik işini kılanmadı. Uladın küçülükteydi Uyghurlardı. Ama hiç kim kılanmadan yığın içten başka çıkıp söz kılıçtan başka hiç kim kılanmadı ama Uyghurlar kılaldı. Dedi. Bu demek bizim neticemiz naik zor. Şunun da yakınlap etka vakti de Xitay'ın zor bir Türk'ümleri konunu koyan dedi. En yaxşı ifade. Hoş hoş. Hakikaten yaxşı ifadeler paydınız inşaat etsen efendim. Şu suallarımdan açıdım bahsettim. Şu sottu güvahlık paygen Xitay sakçının ki güvahlıkı qandaq qaraysız. Xitaylar arasında qandaq bir inkas peyda kıldı bu nesilde. Naiti onun cevabını beri etken buldunuz. Hem de muşun çuvala aldı da köz aldı da atılmış maşa tırnak içinde ben demokrat Xitay komünist hakimiyeti andaq kitibatı mandaq kitibatı da Xitay halkı günahsız dep şu garip devletlerde erkin yaşap yürüyatkan şunun nenniye vatkan yıllardan beri hatta şu yerde toğulup çoğalgandak Xitaylarmı hel hem Uygurlarga Çin yürük edin resmi bir normal bir insanlık noktasından karar bulamadı Xitay. Siz hem de üzüldüm deyip ötkendek hem kurultayınki Xitay işleri müdürlük vazifesini ötev atsız. Xitaylarının nurgun programmalarına şu yerde katnışıp söz kılısız, davarımızı anlatısız, meselemizi anlatıp kilovatsız yıllardın bir an. Ve en ahirde içilganmış o Xitay Uyghur uçur şirmoncik gulgulu payda buldu elbette. O doğruluk bir sohbetimi kıldık televizyonumuzda. Siz hem de bu işin işçide durgan bir şahıs bu üsüptüğünüz bilen hem de bu şu hazırlıklı cevabınızı göre bu sual kallamda zihnimde hazır payda oldu. Bu şu Xitaylarının ki demokratlardır mı bizden davarımızda Şarkı Türkistan davası asla yıkındın yıraktın payda kemmeydi kallakını hele hem tunup yetmedi hem biz yani. Çünkü valla
دەۋاتقان مۇشۇنچىۋالا دەلىللەرنىڭ ئالدى تۇرۇپمۇ يەنە ھېسداشلىق قىلالمىسا، يەنە بىر ئىككى ئېغىز ھەق سۆزنى سۆزلىيەلمىگەن خىتايلاردىن قانداق سىزگە ئۈمىد قىلىپ ئۇلارغا يەنە دەدىمىزنى ئاڭلىتىمىز دەپ ئۇرۇنىمىز مەسىلەن بىز. سىز قانداق بىر نەرسىلەرنى ئويلىدىڭىز مۇشۇ ۋاقتا؟ Bir yerde bizden reisimizin var. Dünya Uyghur Kurultayı, benimki Xitay İslam Müdür Buluşum Kuma, Dolkun Eysa Efendim çın turup tavsiye kılıp, bunu sizden başka adam kılanmaydı de, şu fikir bilen aldım. Benim düşüncemde Dolkun Eysa Efendim Kurultay... Ağzınızı kim atın? Xitayga ilki nima qilish emas? Kamera yo'qab ketdi. Kameranızı itibatdan qoydingmi? Ha, bo'ldi. Xitayga davoyimizni yoki dadimizni anglatish emas, bizningki Xitoy bo'lgan bilan bo'lgan bu munosabat maqsad Xitayga bizning haq huquqimizningki borligini, buning tarixiy isbotlarini tushuntirish uchun Xitoy bilan bu keliş verişini devamlaştırmamız. Menimce bunu yani devamlaştırışımız gerek. Bu yerde biz Xitay'ın üçgenme geldiğimiz emez. Xitay'ın ham hıyal bilen Xitay'ın ümit kütkünümüz emez. Mesela siz abey, ilk yığın ne dediniz, ona ben o keçik kağallığımdan katnışanmadım. Mesela Vijinşin bilen, Vijinşin biz hocam kan. Bir neç yılın aldı da, bir yığın ötküzülgen vaxtı da ben Kurultay'ın tavsiyesi ile Vijingshin katlaştığım bildi. Şu anda Vijingshin bana diyen idi, mesela bir paranda değişiydi. Kelbisi de Xitay demokratiye boğandı deyin ki, biz bu Uygurlarının, Tibetlerinin müstakillik işini şu vakti gelgen vaxtı da mesletlişimiz, değişimiz diyen vaxtı da ben Kurultay'ı vekaletten Vijingshin'i şu vakti digini o müstakillikni bir adam bilen meslekleşip alırgan derse emez Vijingshin efendim. Şu vakitte gel vakti de müstakillikni biz kaniyinde isilip durup verirsem, vermesem muşatımız dep durup seninden alırız dedim. Şu cevabını dep bulup ben Dolkun Eysa efendim ki kendi manda buldu edip şıkkından ki cereyan ne dedim. Dolkun Eysa efendim yakışı cevap verir siz İlşat. Aşında inik buluşumuz gerek degen. Şunun için madde diğer vakti de bir yerde biz Xitay'ın ki Xitay'ı derdimizle anlatışamaz. Xitay'ı derdimizle anlatmayız. Derdimiz ne? Biz halkara anlatımız. Xitay'ı bizden anlatmak gibi olan prensibimiz bizden hakkımız. Müstakil buluş bizden hakkımız. Sen Xitay'la bizden vatanımızı işgal etçi. Mani düşeğinde biz şunu düşendir vatımız. Düşendirişimiz gerek, düşendirişimiz lazım. Ne mümkün diğer vakti de o kani isilip durup müstakillikini ilişle emez. Şu iliş cereyanı da bu yerde Xitay meyli biz müstakil boğan deyin kim bulsun. Eğer biz kütkende Xitay bulsa 10'a 8'e 9'a 10'a parçalanıp gelse vaktin biz hatırcam bulunuz. Bu yerde bir reallık var. O bulsa biz müstakil boğa vaktin o Xitay yani bir devlet oluş gerek bu yerde. O Xitay devleti belki küçük oluş gerek, küçük olsa endişimiz yok. Küçük olmasa, çoğun bir devlet olsa biz öyle, biz Şarkı Türkistan'ı köçürüp ekitemeyiz. Ula biz öyle hoşunu buldu. Şunun için, bulağa bizim hak, hukukumuzu, müstakillikimizi, haklığını düşündürüş arkalık, bulağının ki şu müstakillikka biz kan keçip ağa vaktimizde şununla hürmet kılıp, halkara kanun boyunca özünün işini kılıdığan, bizim işimizde kelgüsü de tehdit olmaydıgan, yani hazırlıklı Orta Asya'daki devletlerle erkin kırıp çıkıyorken korksaç, onda bizden vatanımızda kirenmeydiğen malani çöndürüş için, bunda kişilerin aldığını iliş için. Hem de hazır mı dediğin vakti de, Xitay komünistleri bir dünyadaki Amerika'dan kalsa ikinci çünküş, bunu itiraf kımsak bulmaydı. Bunda bir şeraitte, Xitay muşu hakimiyetini aldırım edigen, herkanda küşülen, bir kadem bana alırsak, bildiğimi, benimki Xitaylar'ı davattınım, mesela üzerimden işletken temsilim, Xitay hakimiyeti bir tam olsa, bu tamını öğrişke, meyli işçinin kola vatkan bozudun, tişidin iştir vatka eden olsa, biz şulanın yeni verip bu tamını öğrişke, biz mi çıkarışımız gerek?
Meyli o tamını biz ölen tam iştirvatka edem, maksidi hayakı menişi katî nezer. Aldı bilen tamını örüvetteyli. Örüvetken dinkin, mangalısak mangımız, mangamısak hoş emdi, ben üzemnin yoluğa edem. O tamını örüvetken ki işittirip özümüzün yolunu tallaydız. Ama hazırla, hemimiz tamını iştirvatımız, birisi ma bulundun iştersek, yanı birimiz a bulundun iştersek, belki o tamını örüşke vakit getirdi o, cırh sarıp kışkılış gerek yoludu. Eğer bir gün öğrenirsek bir mezgil örüş gerek. Şunun için bizninki benim şahsen hem benim düşengenimdeki kurultay ben şimdi ben Dolkun İsa Efendim bilen hem sevdaş hem benim rehberim hem dostum cırh paranlaşımız ben şimdi ben Dolkun İsa Efendim'ninki konulu ben bilen okşar şununla beni Kıtay İslam Müdürlüğü'ne tayinledi. Muşun siz kılayam da. İşen geldi gidi. Bu demeklik benim düşüncem bile kurultayının düşüncesi yana kurultayının reis oğa adamının düşüncesi olsa. Bir yerde biz Kıtay'ı hal yetişemez. Sınırlımını tutup etti, apamını öldürüp etti. Bu emez. Sen işgal etti. Biz mani düşendirir. Şunun için bu yerde Kıtay'ın ümit tükkendik emez. Kıtay bizgi müstakillikini kol tutup hoş, demokratiya bulduk, sizler müstakil bulunlar da bizgi beremdik ki. Onunla bizden kallımız, heyli heyli bizgi akıllı yükütümeydi gelirlerdi. Yakış düşünümüz bunu. Hoş, hoş. Müstakillik, erkillik, kanlı ile kirli. Herkes söhbet ile yakibirimiz. Söhbet mi? Küçüğün bu vakti de söhbette tam oturalıysa. Küçüğün olmasa söhbet üstelgi oturuş salayitin mi bulmaydı? Hoş, hoş. Bu naiti inik bir nersi bu işleri. Rahmet. Çok rahmet. Allah razı olsun.